Dwi wedi teithio at ardal Bro Aled, ardal supersonic medde rai, ond yn un bell iawn o fanceinion ac oasis fan hyn yng Ngwlad y Bandits, neu El Bandito i fod yn fanwl gywir. I'r gad! A dim ond un ffordd sy'n i deithio o gwmpas ffyrdd o wlad yn y pentre bach ma. Ni'n eitha gwledig wedyn, dydi? Ynddi. Allan o wlad. Wedyn ni fod yn job cael Chinese takeaway fan hyn. O, na, maen nhw'n delifro o'r sil, dweud. Ydyn nhw? Ynddi. O le mwyn dod e? Bagale. Paint ac Chinese ar y sil. Be gei di well? Ie. Good thing eto! Croeso, ein Tafarn y mis, y Llew Coch, Llansannan. Nawr de, siwr i chi gyd hom yn iawn ma? Sera, ti'n redeg y lle yma, ond mae rhywbeth eitha newydd i ti redeg Tafarn? Yndi, mae'n newydd iawn, dysgu o'n i, a wedyn cyn Covid, nath nhw'n gynnig redundancy, 5 mlynedd wedyn, dwi fa ma redeg yn hyb yn hun. Ydy hwn rhywbeth tebyg i ddysgu neu hwn? Wel, ti'n mae'r un skillset i cael pobl i fahafio pam dyn nhw'n misio. A sut ti'n ffeindio'r lle? O, dwi wrth y modd yma. O, mae o'n byb gymdeithasol go iawn. Pobl cefn gwlad werth y byd. Yn Llansannan, mae cael Sara i redeg y lle yma, does gan i ddim ond egmygedd iddi. Mae'n llwyddiant ysgubol, da ni wedi bod trwy gyfnodau efo siaradwy Saesneg, hysgawsas a rhyw bobl felly. Dyn nhw ddim yn gwybod am y gymuned a dyn nhw ddim yn gwybod am diwylliant. A beth sydd mwy naturiol na ordrodd y beint yn Gymraeg ynddi? Ianto, Harry a Tom, boes tew tennau, hwn ydi local, chi'n ei chwarae fy'n o'r blaen? Do, fe ma di local, dyma lle ni actually gig cyntaf ni. So, mae'n meddwl lot i'n eich chwarae lle yma. Dyma lle oedd y gig cyntaf, sut oedd hi? Do, answer dda. Dda i gochwyn off efo. Ie. A dwi wedi gweld chi'n canu ngwyl Rhythyn dim rhy hir yn ôl. Do. Crowd mawr, oedd crowd mawr fan hyn? Dim cweit mor fawr, ond ti'n fawr, na, ddim really neis. Lle da i gochwyn off, rhywbeth lleol, so... A mae'r dafarn yn gret i fandiau lleol. Yndi, mae Sara dda iawn yn rhedeg y lle, mae'n cael loads o pobl lleol mewn, so mae'n neis. Wel, mae'r glwb Heldroed yn pentra. Nifer yn mynd i wastad o bob wsos, a mae pawb dod yma, wedyn ar ôl bob gêm. Mae Sara ar y croeso i chwaraewyr, mae'n gwneud bwyd iddyn nhw, a dim mae pawb yn cael paint yma, pan o'r salon, pawb sy'n eisiau paint, pawb sy'n eisiau coffi, fatha fi, da ni'n cael coffi, ond yna fo. I chi weithiau yn llenwi'r lle yma, dwi'n siŵr? O, bob nos iau. A ti cefn, a fachlau'r top, sydd yn wych. Da ni'n cael croeso anhygoel gan Sara. A Jinx, ers faint chi wedi bod yn aelod o'r cor? 46, dwi'n meddwl blynyddoedd. A dal ef dysgu geiriau? Ia. Iechyd da, boys. Good thing. Dwi'n dod yma ar ôl balls, nos fawrth a nos Wener, a dwi'n dod ar ôl ar plant yma ys blynyddoedd. Mae'n lle ffantastig, mae mor cymudol, mae Sara wedi gwneud wahaniaeth amazing fa ma. Mae rili yn. Mae rhaid bod rhywle fel y Llew Coch yn bwysig i pentre fel Llansannan, achos oes e'n llawer o lefydd i gyfarfod lle geith hyn a faint o bobl dod i cael rhyw ddrink bach a gyfarfod. Hwn ydi calon y gymuned ynddo. Mae rhaid i chdi gael siop, mae rhaid i chdi gael post office ac yn bendant, mae rhaid i chdi gael tafar. O hir oes i'r Llew Coch felly? Iechyd da. Iechyd da. A gyda'r cylch tarw dan ei sang, wel oedd e'n amser am sing-song. Daw cariad yn ôl, dim y wedi. Cariad daw yn ôl i'r fro. Sera, gweld bod chi'n gweithio fflaran bryn neb dod i helpu chi, ond chi'n heiddi hwn Tafarn y mis Heno Esbyrnarec. Nawr der. Good thing, Llew Coch Llansannan, ie?